Bismillahirrahmanirrahim. Inna masalah Isa. Saat temennya perumpamaan Isa, indah wahi menurut Allah. Iku kama sali Adam kau dini Adam. Kasanihi kau dini tingkai Adam fi kholki yang dalam gawe Adam min wiri abid. Wa utawi Isa kama sali Adam. Iku min tasbihil khurib. Sangking termasuk jenis nyerupakno barang sing longko, sing aneh. Kau Isa ora dia bapak. Diserupakno bil agrab lan luwih aneh. Kau Adam berarti pak mbok. Liyakuna supaya ono apa tasbihul khurib bil agrab. Akto aku luwih mutus lil khosmi maring percekcokan. Wa apa alan luwih tumiba fi nafsi ing dalam awak-awakan, ing dalam ati. Khalaqahu gawe sapa wa ing Adam min turabin sanging turab. Sumakola mongko nuli dawuh sapa wa lagu maring Adam, lagu maring turab. Pun ana sira, fayakun mongko ana sapa Adam. Al-haqqu kebenaran iku mirabika sanging pangeran ira. Amru Isa fala takun mongko aja ana sira gumenal mumtarin. Setengah sayang sing mamang-mamang kabeh. Sesuk ngajine iki ning nganggo bantal lho. Kitabe pancen ning kene. Niki Kangkang iki wonten tafsir Bedawi kalian tafsir Sawi. Dadi nek misale sampean kepengin sinau, sedurunge kula ngaji sinau, menawa kepengin perbandingan tafsir ben kok wong alim gaya. Utawa bar ngaji kita. Jalane napa nek Bedawi apa napa keren. Niki kadane buyut-buyut kula buyute Balukman tafsir Bedawi wonten. Ngen badhe dadi ngajine mbak tafsir Bedawi kula. Kula aja iso maca Bedawi, sampean ra paham padha wae kan. Jalalane ra paham. Jalalane ra paham Bedawi ra paham liyane ra paham padha wae. Wala takun monggo ana sira kumnamung tarin setengah sayang sing mamang kabeh. Faman wong kote sapane wong hajaka, ngujahi sapa man ka isira, jadalaka menan nasara. Wong sing selalu bantah tentang Isa. Fi dalam masalah Isa. Mimba dimaja akan menik ilmi sausai yang teko kain siro menal ilmi fakul mongko ngucapo siro ngucapo ingin ta'alum mereneo siro kabeh ta'alum mereneo siro kabeh ngadu mongko ngajak kita abna anak yang kira-kira anak-anak kita wa abna akum wanisa akum wa anfusakum sumanab tahil mongko nuli taduruk kita kabeh anaknya taduruk mongko nuli kita ndonga kabeh ndonga bareng-bareng tadur utusnya tadur itu video anjam tuh fanat almoko gawe kita maksud no kita lah atau boh ya lal kajibin ngatasi wong sing goroh kabeh. Jadi menyangkut Nabi Isa Nabi Muhammad sampai kakuati ini Nabi Muhammad sampai ngene jadi mbek pendeta mulai riyen itu antar wong top jadi pendeta mbek Nabi Muhammad ambek ruban tokoh-tokoh Yahudi itu orang Yahudi itu Isa gak hebat malah anak jadah. Nah cara Isa Nasrani berlebihan Isa anak Tuhan. Nah, terus cara orang Islam Isa yo biasa artinya anak emboe. Tapi intinya ketika perdebatan itu sudah tidak mungkin. Jadi kadang-kadang ini bener ono di kitab Hizib Nasara ketika perdebatan tidak mungkin dari Kanjeng Nabi di saat diwarai pangeran nadu abna ana wa abna akum wa nisa ana wa nisa akum wa anfusana wa anfusakum. Wis saiki awakam ndonga, anak-anak emjak, bojo-bojo mujak. Terus kita adu pasut. Endi sing paling goroh yaiku kualat. Paham jadi mulai riyen pancen wonten ya adu pasut. Jadi sampean ati mazhab, kok kiai liya gak sependapat menjajal bener orane adu pasut. Pani dah. Apa? Berarti masuk ke bahasan mangli di sana keren. Kamu mau sekali jajal Hermanto, di kiai sopo kira cocok apa? Jajal itu pasut di sing kalah. Coba foto kalah. Riyen keren dah. Riyen ge wonten atu pasut. Enggak gue keren-kerenan mawon, tapi negatif lah. Curang kurang mati. Wonten riyen ta'alun. Di antakula yang ngucap sira ngene, Allahumma an. Jadi adu pasut itu dipakai dalam masalah akidah genate. Turki ngalim fikih. Lho kula niku masalah niku, di ilmu akeh, mulai nahwu, sorof, fikih, tafsir. Artinya nek sing ahli fikih ben analisis secara fikih. Adu pasut itu dingge masalah akidah. Kok menyangkut Kanjeng Nabi mbek wong Nasrani. Wes saiki tentang Isa, cara kowe Isa anak pangeran. Nah, cara aku Isa iku Abdullah. Podo-podo kita percaya pangeran, dari Isa bapakmu. Saiki nek kowe ngandelo bapakmu maksudno aku, tak ngandelo pangeran maksudno kowe piye?
Paham ya? Jadi adu pasut itu juga pernah dipakai masalah kita dan itu fakta. Juga pernah dipakai masalah fikih ini tenggine sumpah liat. Amatin borong orang ini fikih raro. Sumpah liat nak nggak di pasut. Jadi wawahi sumpah apa? Pasut betul. Adu laknat itu. Adu laknat tenggine sumpah liat nak sami itu. Jadi misalnya sampai nyongkok bujuni sampai selingkuh. Caranya memastikan secara hukum kan wawahi nak anak ini itu dalam nafsul walad ya. Jadi selingkuh nak coro bojo iku bakasane ning nafsul walad, intisabul walad. Anak sing mbok kandung ora anak. Terus sing wedok nggih ngoten untuk menghilangkan hak, menghilangkan rajam. Niku nggih napa? Demi Tuhan, anak iki ya anak. Lah iku kan sumpah yang kelima kan padha adu pasute adu laknat ya. Jadi wal khamisata niku lho sebuti waladina ribun azwajahum walam yakun lahum syuhada illa anfusihim fasyahadatu ahadihim arba'u syahadatin bila innahu lamin as-shadiqin wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana minal kadhibin. Terus wa taru an hal adzab antas syahada arba'a syahadatin bila innahu laminal kadhibin. Nah cara sing itu kan innahu laminal kadhibin. Terus wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana minas shadiqin. Waduh banget ini. Dengan gampang nak cara wong wedok. Artinya wong wedok iki sumpah ngono, demi Tuhan. Saya siap mendapat laknat kalau yang dituduhkan suami saya pada saya itu benar. Paham? Jadi adu pasut itu dinggo ning peradaban, kayak sumpah ning wawahi, dinggo ning akidah kayak Nabi Muhammad sampai pendeta, terus dinggo teng hukum fikih kan harus menyangkut li'an, ilah. Saudara roh, fikih roh, tafsir roh, repot ngaji ya. Sekarang ngono mesti komentari kiai-kiai. Waduh, itu komentari untungnya bodoh pisan, bodoh ini kan nyaman. Ada sesuatu menyesatkan. Tidak pentingnya sumpahnya dan Mas Bro cara sirri ini. Kalau cara hukum positif itu kan butuh bukti, butuh macam-macam. Tapi sih nggak disadari orang modern, bukti bisa direkayasa. Jadi kalau nanti masuk setengah kitab-kitab sing dikarang tiang-tiang ikhlas, sampai rata ikhlas taruh rasane. Pentingnya sumpahnya nih karumanto itu orang wong bener. Allah hadir. Nah Allah hadir itu kalau kita betul menghormati Allah itu memang pantangan dusta. Jadi pentingnya sumpahnya nih Mas Bro. Meskipun kita itu fasik, meskipun kita itu kafir misalnya, tapi asal bisa menghadirkan Allah nenggone sumpah untuk sengketa, itu hal yang riskan. Karena Allah itu kita akui sebagai Tuhan kita dan yang sing nentokno pasut ora pasut, lanat ora lanat. Mulane ketika kita misalnya curiga sama istri, itu hakim nggak bisa nentokno. Nentokno piye? Kowe kok nyangka anak sing kok bojo meranakmu sing ngeloni kowe. Kowe yakin iku anakmu orang, kowe ireng anakmu gua anteng misalnya terus sawangane lunga-lunga ambek wong liya. Kan repot ada dene. Memang mungkin ya secara ilmu medis sekarang sudah dibuktikan secara genetis DNA-nya ya. Tapi kan ruwet. Ruwet karuan ruwet. Wong modern itu kan tetap ruwet. Misalnya kan, oke dibuktikan dengan DNA. Takono iso gratis. Padahal modern itu problem. Ya dibuktikan cara medis yang berlebihan ayo duwe. Nah, padahal adine usul agama sing gampang, paling gampang enggak diro pengiran iki. Jadi sampean sumpahi gampang. Dek aku siap tok laknat tak tuduhanku salah. Sing wedok wani ngono, aku siap tok laknat tak tuduhane sampean bener dadi adu laknat. Itu lho kok sing bari kudisen sapa. Enggak ada penting intine ngoten. Dari cara Islam itu Allah itu harus kita hadirkan baik saat donga, saat berperilaku bahkan saat laknat. Jadi gampang Mustafa kan rapati cocok mbek kiai ku, jajal ae pasutno. Engko anggere sing kualat kuwe, berarti kuwe sing gremengem salah. Lah nek rawani maksudno berarti dhewe kan enggak berani mempertanggungjawabkan grundelem ning ngarepe pangeran. Lho enggak, kula sering ngomong ngoten mbek sinten mawon. Ada si A, rasa saleh grundel mbek kiai. Grundelem atas nama apa? Atas nama hukumnya Allah. Cara aku kiai ini gak pas ngene, kiai ku pasutno atas nama Allah. Tapi nek kowe salah itu sing dilaknat ya kowe. Grup Pak, boten wani. Berarti kira wani mempertanggungjawabkan grundelem ning ngarepe Allah. Lah sampean pede kan wani. Gusti atas nama engkau, aku anti Rumanto. Oh niki demi jenengan. Keren kan sampean yakin bener kan wani. Nyatane ra wani ya. Lho enggak. Jajal sampean. Ra wani kan. Ning grudal-grudal tok ra wani ngarepe pangeran. Sekali-kali opo-opo ngarepe pangeran. Keren kan malah.
Gak usah Rasulullah uang, sampai pangeran kan. Ini misalnya sampean resah sampai aliran si internet. Jajal adu pasut nak wani. Gak wani lah. Roh khusyuke sawangane dongane mustajab grogi lho sampean. Jadi tahu ya adu pasut itu tinggi sumpah lian ila terus didamel apa nih? Apa ngarumanto akidah. Iku Nabi Isa tentang Nabi Isa. Benroh hukum-hukum ini. Jadi adu pasut menghadirkan Tuhan itu sering-sering wonten terjadi. Jika tu Abu Jahal mau nonton ngoten. Ya Allah, besok saya perang dengan Muhammad. Fa ayyuna atto alir rohim. Siapa yang paling cara jenengan atto alir rohim niku paringi kalah. Abu Jahal mawon ya ta'alaku bi astaril Ka'bah wa yaqulu Allahumma fa ayyufil ata ini atto alir rohim fa akhinhu al hudan. Sinten sing paling nyalai aturan rohim sesuk sampean kalah. Lah Abu Jahal kalah. Durian tu uang paling dolima kok Abu Jahal Allah dihadirkan nggak rumah. Artinya gak demi uang, gak demi harta, pemenang derajat. Jadi yang rian cek saya kenal pangeran. Nah ini santri ora kenal pangeran. Kenal pangeran seperti yang rumah kan gak adil ya. Misalnya kita oke lah hormat nih Badi Yatim, Mbah Hamid, hormat nih Kiai siapa saja. Saat gedeng orang atas nama Dawe Kiai itu kan gak adil. Sampai gedeng Kiai A, urut Dawe Kiai B, Kiai B wani gedeng atas nama Dawe Kiai C. Ini kan kebenaran Kiai itu kan atas namakan Tuhan karena tentang hukum apa nggak rumah tentang hukum batin. Nak pancen kue PD, kue hukum jajal ngarepe pangeran. Wes Mustafa nang grudul aku ngomong ngarepe pangeran jelas kan. Ojo kok gedeng si A, kok Dawe Kiai si B dari si C. Saat top Kiai kan makhluk kan. Sampeyan gedeng tenan, sing krana hukum lho, kira krana nafsu. Lapor nang pangeran kan gampang kok. Ya Allah. Tak anggap Kiai ini kok menyesatkan dan saya risau atas agama ini kalau dipimpin beliau. Mbok niku hancurkan. Atau saya menyesatkan, saya hancur. Piye wani ya? Gak wani kan? Wani. Kena kata. Anak ya. Wani. Gak wani ya, jute rawani, dolanan pengiran rawani ya. Jebule gledek rawani. Boleh wae. Aduh pasut, kata sumpah lian kan jelas. Dek nak kue bener, aku fa'aliyah lah, nak tuh kan. Sing itu ngono, mas nak kue sing bener fa'aliyah bodoh, buah. Ngeri ya, jadi ngeri dah sini. Ngerawani ya. Inna hadal madkur lagu al qasasul haq. Inna hadal saat memiliki lagu yang ini ada al qasasul haq itu cerita sing bener. Wa ma min ilahin illa huwa, ora ana pangeran kecuali Allah. Wa inna wa satun awwala wa yaktina wa qala asis dat sing menang al hakim dat sing bijak. Fa inna wallahu mongko sak temene lamun minggu sapa wong akeh fa inna wa alimum bil musyrikin wa satun wa pirsa kelawan wong sing rusak kabeh. Kul ya ahlal kitab, ya ahli kitab, ai yahud wa nasara. Kul mutapa sira Muhammad. Ya ahli kitab ta'alu mrene sira kabeh ila kalimatin sawain, maring kalimah sing padha. Benana binakum. Oke, kita bikin kesepakatan bersama pada satu kesepakatan yang sama. Dia te kalimatin sawa Allah na'budu illallah wala nusyrika bihi syai'an. Yen orang ibadah kita illallah kecuali Allah wala nusyrika lan orang nyiriki kita bi kan wasian. Wala takhita lan aja ngalap sapa baduna badun arbaba min dunillah. Aja sampai antar kita saling menuhankan. Kita ini kan sepakat ya ada Tuhan selain Allah dan tidak boleh ada syirik dan tidak boleh antar kita saling menuhankan. Antar kita maksudnya antar makhluk kan gak mungkin Isa yang makhluk dipengirakno makhluk. Fa'in tawallahu mongko lamun tetap menolak sapa ahlul kitab ya ora duane tauhid fakulu isyadu bi anna muslim isyadu nyekseni sira kabeh bi anna kan satemene kita muslim ora wong sing Islam kabeh muwahhid. Kowe bener teori kula nggih dadi kok surat Baqarah surat Ali Imran ayat-ayat madaniyah dadi ayat madaniyah ku mun ruwet mun polemik ilmiah termasuk paling ilmiah wae beradu pasut adu debat. Jadi sampai debat itu di syariat Norian mulane kul ya ahlal kitab. Jadi kul perintah Allah ning Nabi Muhammad. Mat ahli kitab ku celu enjak debat. Dijak golek kalimat sing kita sepakati wala na'budu illallah wala nusyrika bihi syai'an wala takhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Jadi mulai riyen nggih wonten ya ana pasut ana debat terbuka mulai riyen nggih wonten debat terbuka wonten. Wana jalalan temurun nama kolal Yahud semangsane ngucap sapa Yahudi Yahud ngucape ngene Ibrahim Yahudian bareng debat terbuka ora terus adu klaim. Nah itu mulai riyen niku ya adu pasut, adu debat, adu klaim.
Diklaim yang ngonten niku. Kabeh darani idolaku wali, itu di wali gitu. Repot. Zaman saya kan gak ada nabi, ada wali. Waliku si A, waliku si B, atau waliku si C. Oke, kabeh udah jelas kabeh. Wana jalan tumuran nama kolang semasa ini ngucap sopo al Yahudi Yahudi ngucap ini Ibrahimu Yahudi kan ada tukang Ibrahimu te Ibrahim Yahudi wana ala dini halete kita ala dini. Kalau ngucap sopo Nasrani kadalik. Nah ini cara Nasrani Ibrahim Yonas. Nyebut doa apa? Sedikit oleh orang nawa ya ahli kitab ya ahli kitab. 5 kalau apa tuh hajuna tuh hujah sira kabeh Ibrahim ing Ibrahim. Kowe kok rebutan ngaku nak Ibrahim ku melok agama. Bisa mikum anahu aladi dinikum. Kowe kok kabeh ngeklaim nak Ibrahim ku melok agama. Toh wa ma'unza kalau ora den turono apa Taurat wal Injil lam ibadi kecuali sawise Ibrahim. Kalem itu. Ibrahim ku periodene ben Nabi Musa riyen putih. Ibrahim ben Nabi Musa wa riyen Nabi Ibrahim ngono kok mikir sono. Ibrahim ben Nabi Musa riyen putih. Rian Ibrahim be Isa Rian Ibrahim lah jenenge pengikut itu tekane dhisik apa karek dari mulane dari pengiran ahli kitab lem bodho Ibrahim kok anut Nabi Musa Ibrahim luwih dhisik Ibrahim kok Nasrani sama si Isa Ibrahim sedurunge Isa dadi iki pengiran ngenyak ahli kitab kowe kok rebutan ngeklaim Ibrahim ku anut Taurat atau anut Injil, padahal Taurat Injil ora diturunno kecuali sakwise Ibrahim. Berarti kan gak mungkin to Nabi Ibrahim itu anut Taurat, mergo periodene dhisik Ibrahim. Ibrahim ora mungkin anut Injil, anut Isa, mergo periodene riyen Ibrahim. Oh, ngono satu lambiak gak patut repot. Jadi sifatnya Nabi sidik amanah tablek Fatona artinya cerdas. Iya. Harus ngaji itu jadi bodoh mudah. Waduh, kasus betul dong ngaji. Saya pengiran dulu ini aja ilmiah. Jadi ahli kitab kan muni Ibrahim Yahudi, sing jarang Nasrani. Ibrahim Nasrani. Terus kaji Nabi diwarai be pengirannya ini loh ahli kitab. Gue kok ngeklaim Ibrahim pengikutnya Musa, dhisik Ibrahim. Gak iso atau diwali Bajunat mengikuti Ahmadun gak iso disebut Bajunat mengikuti Ahmadun Fatona dari ketiga itu Fatona kasus sih bingung ngaji itu harap-harapan gak menerang terus bingung apa langsung munculan surat Makiyah ya aman surat Makiyah Dungo Husnul Khotimah Bejimat aman mesti paham sampai wa ma'uzilat khali waraden turun apa Taurat wal Injil lam ibadi kecuali sause Ibrahim di zaman kan zaman tawilen kan dawa la wabak dan nuzulihima lan sause turune Taurat lan Injil hadasat timbul apa al-Yahudiyah faham Yahudi wan Nasrani lan paham Nasrani afala takiluna ana ora di akal sira kabeh oleh mikir ora di akal Ibrahim darane pengikut Taurat di Ibrahim dan urutan Nabi ini sampai nanut lho sinten Said Marzuki itu urut di satu-satunya nadoman tentang Rasul urut itu nadomane Said Marzuki Hum Adamun wah urutan ini urut Hum Adamun Idris Nuh Hud ini urut ini macam urut tenan jadi kabeh ulama muji Said Marzuki itu gara-gara ngurut Nabi sesuai periode ini jadi Hum Adamun Idris Nuh Huduma Soleh wa Ibrahim Kulun Mutabak terus nah Ismail Besak di sini Iskado Yakubu Yusufu wa Ayubu Tada Ibrahimu Suhaib Harunu wa Musa wal Yasa Tukifli Dawudu Sulaiman Utabak terus Ilyas Yunusu Zakaria Yaksha Torah wa Isa itu urut jadi Rutabul Ambiya sing urut kita ngene Said Marzuki jadi gampang nang hitung Afala takidun antum eling-eling sira kabeh ula hajatum adu hujah sira kabeh fima ing dalam perkara lakum bi ilmun fima ing dalam perkara lakum ing kedhe sira kabeh bi lan ma ilmun te ilmu faimat hajuna fima laysa lakum bi ilm kena apa adu hujah sira kabeh fima ing dalam perkara biasa ora ana lakum kedhe sira kabeh bi lan ma ilmun ilmu wa wa ta'ala ya alam wa antum la ta'lam ya ahli kitab senengam kok adu hujah sing mestine kowe ora paham. Itu mesti adu hujah sing podo-podo ora paham. Itu termasuk pantangannya pengiran.
Atau kaya kiai saniki ngatu kudas sitok muni ahli nar sitok muni ahli nar padha ora paham sing ahli neraka sing ndi adire penulirian kaya ngoten iki Gus repot maka ana sapa Ibrahim Yahudian wala Nasranian Ibrahim ora Yahudi ora Nasrani walakin kana hanifan musliman tetapi ini ana sapa Ibrahim hanifan niku wong sing condong wong sing stabil wong sing ma'ilan aning adian kuliah ila dinil qayyim jadi yang menghindari agama salah menuju agama sing benar ila dinil qayyim musliman terkali muslim muwahhidan bahkan sebagian ulama darani sing pertama darani istilah Islam Nabi Ibrahim jadi kita mulane darani millata abikum Ibrahim jadi kita Islam itu anut Nabi Ibrahim millata abikum Ibrahim orang kok Nabi Ibrahim anut Nabi Muhammad kok keliru kayak mangke mau jarang Yahudi kan Ibrahim anut Nabi Musa dan sampean bodoh meni Ibrahim pengikut Muhammad ya keliru balik aduh gue malah ada akal bisa millata abikum Ibrahim jadi kita anut agamanya Nabi mulanya kanji Nabi kan jujur kanji Nabi ngendikan anit tapi millata Ibrahimah Hanifah jadi Nabi Muhammad kan anut Nabi Ibrahim dan Abu Wali malah sampean bodohnya kalau Nasrani mau jadi Ibrahim mengikuti Isa Ibrahim benar bisa di Ibrahim waduh Ibrahim mengikuti Musa keliru di Nabi Ibrahim mulanya anit tapi millata Ibrahimah Hanifah bener ya mereka Nabi Muhammad dihitopi kan anut Nabi Ibrahim maka orang-orang sopa Ibrahim Yahudian Yahudi wala Nasranian walakin kana hanifan muslim maka kana musyrik wae ngaji ngalim inna awlan nas jadi itu dunia kitab ini saya nak ngaji mbek bantal kitab ini ben tetep ning pojok jadi gak usah ganti-ganti jadi niki wonten tafsir Badawi wonten Bukhari nah Bukhari ini kitab tafsir juz 3 ini setengah apal Bukhari Muslim jadi kalau jalalan setengah apal artinya setengah apal nak golek iki gampang ra nunak-nunak kaya Ahmad ilmu paling gampang golek repot kiai tau lah kiai dari Imam Malik kudu ngalim dosa seram itu wala inna walan nas atau mene nah maksud lagi ya ayo Romanto lagi ayo kiai sampean Romanto juga ke pondok kiai ini nyawa sampean jadi larang ngalim dosa lakana orang Romanto ora ajar kiai jadi sewa gak main bal jadi dua klub aja sama main bal transfer pemain gak ada saya pen di Jawa Timur tren mau juga ke pondok kiai ini transfer jalur biaya transfer atau biro per bulan ya ini kasus kan ini inna awalan nasa temennya luweh berak menuso Ibrahim adalah Nabi Ibrahim ulaladina tina mengake kita bau kang anu sapa ladina bi Ibrahim wa ada nabi lan nabi iki padha-padha berak ngekang Ibrahim wong sing anut Ibrahim lan nabi iki rupane Nabi Muhammad limuwafaqati lahu fi aktsari syarihi karena kebanyakan syariat Nabi Muhammad itu bodoh ke syariat Ibrahim ini kados haji paling gampang contoh haji jadi hampir semua ritual haji ini anut ya anut Nabi Ibrahim fotokopi ini Nabi Ibrahim mulai sa'i ganteni golek banyu alor ngidul zam-zam ya karena napa jenenge loncat-loncatane Nabi Ismail soalnya kabeh anut Nabi Ibrahim waladina aman lan wong sing iman wa buti Allah iku waliyul mukminin. Wa ngaji wong alim, ngaji debat, ngaji wong alim, ngaji dialek. Wa nazala lan tumurun nama das mangsane manggil sapa ya budung ya budi muatan ing muat wa Hudzaifah lan Hudzaifah wa Ammaron ila dinihim. Dadi Yahudi mak nyeluk muat Hudzaifah Ammar dijak anut agama Yahudi. Hudzaifah la opo anut Muhammad anut aku wae. Terus tumurun wadat Taifatun. Wadat seneng sapa Taifatun sapa sekelompok min ahli kitab. Lalu dilunakum lamun nyesatna sapa ahli kitab kum isira kabeh. Mereka itu suka andikan bisa menyesatkan. Tawa ma yudiluna ila anfusahum ora iso nyesatna sapa ahli kitab ila anfusahum kecuali awake dhewe ahli kitab. Li anna isma idlalihim karena saat ini dosane idlal ahli kitab yo alaihi mengatasi ahli kitab. Karena saat idlal itu berarti sudah dolal. Wa ma syurunan orang ngerti sapa ahli kitab. Ya ahli kitab ya ahli kitab lima takfuruna bi ayatillah. Lima krana apa takfuruna ngafiri sira kabeh bi ayatillah. Wa antum khaliti sira kabeh kutasyaduna nyekseni sira kabeh. Ya ta'lamuna annahu haqqun ngerti sira kabeh ana satune kitab haqqun. Ya ahli kitab ya ahli kitab lima talbisuna haqqun.
Anjen wong Yahudi mulai dhisik pinter-pinter. Wong Yahudi saking pintere nganti ngene itu. Tak ditani tareh kowe ora tau ora tareh. Jadi misalnya wong sing terkenal pinter wong Yahudi sinten? Misale Romanto. Kira ngoten niku gawe darunat Bang. Kumpul. Muhammad itu kan dicek wong cilik. Ning apa meneh ning gone Medina posisi Nabi ku pendatang. Duwe umat 70. Supaya Muhammad itu down shock. Ini caranya. Di wong sing terkenal pinter ning komunitas Yahudi. Kowe engko ego-ego iman bin Muhammad seneng. Oh nek wis mbok pelajari seminggu atau 2 minggu terus ke kafir meneh. Jadi kesane wong sing ora Islam kecewa. Akal-akalan. Mulai disuruh ngerti ku pinter akal nanti dokter pinter. Iya Pak. Masuk akal. Terus engko nek wis sing pinter kecewa terus delok nek pengutip Muhammad Ahmad bin Ahmadin wong lunak ngomong gak berprestasi. Wa man araka sabaka ilal ladina hum araduna badiyan. Dadi wong aradil ngino-ino sing pendapate desa-desa. Jadi diciptakan. Mulane sampai aminu billadzi unzila alal ladina amanu wa jannahar wa furu akhirahu la'allahum yarji'un. Jadi esuk sawangane iman, kok sore ora iman. Ben ketok kecewaan. Lawan dhisik kaji surat Baqarah gak paham to. Yang ngono ngenteni tak terangno. Ngaji mulai cilik ora ada jimat Mas Bro. Problem bodoh. Kalau sampeyan dadi kiai nyentak revolusi tenan. Di Quran nasi spesial ning Indonesia tuh kok teng liyane daerah bodoh. Diawali mesti wis jimat Mas. Kasihate. Repot kan. Sing laris terus silahul mukmin. Saking percayane kasihat sampai hukum lanang wedok hukum bojo ora dilakoni. Gara-gara gak ngerasa iku perintah Allah ngoten kan. Padahal ngerasa perintah Allah ngeri lho, kowe diperintah mbak kiai wedi. Iki sing perintah Allah ngurus bojo, nafkah. Mbak kan awali sampean ngaji yakin ku hukum kan ngeri. Arijalu qawamun 'alan nisa hukmu wa anfiku ya hukmu wa ngeri tenan karo mantu. Artinya ora nglakoni apa. Belum awalnya mbak jimat kan terus jembari rezeki ndi, tolak balak ndi, tolak santet di Quran buka. Wis tau digelar itu semua ambek. Sama nak dikei ngono terserah urusane sampean. Jelas nak urusanku yang ini iki. Tapi ora perlu dibahas padha saleh. Padha saleh. Artinya kalau ya soleh, artinya cerita anak Quran hukum. Dia ini sampean percaya jimat itu soleh. Mak dhuwur kula, masalah kan. Ya dhuwur kula. Kalau Quran diturunno dia takuma benan nas, semua digawe hukum rono ayat Quran turun ke jimat. Wa qala ta'ifatun lan ngucap sapa ta'ifatun ta'ifah min ahli kitab. Ya ahli kitab lima talbisuna al-haqqa kena apa nyampur aduk sira al-haqqa ing hak bil batil lan batil. Hak bil batil kok campur aduk ditakhris lan berubah-ubah wa taswir lan kelawan pembohongan. Diutak-utak ya sawangane yo ora iya. Wa taktumuna lan nyimpen sira kabeh al-haqqa ing kebenaran enak ta nabi iki sifate nabi. Wa antum hadis sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Kebenaran bolak balik ngati ra karo-karo ini mau termasuk. Dadi wong Yahudi saking pintere ngene, nasa mansuh iku berhasil murtadno sahabat. Nyen wong Yahudi pinter-pinter. Dinasa mansuh ra hukum sing direvisi. Cara wong Yahudi logikane gak konsisten. Delok Muhammad. Wong pelintang, ini muni haram sing muni halal. Jadi cara logikane Yahudi nasa mansuh ya apa? Pelintang. Ini muni halal sing muni apa? Haram. Ini jenis talbisul haqqa bil batil. Pinter ini. Sawangane iya sawangane ora ya. Padahal ya tak jadi kan ya biasa. Jenenge esuk enake pecel lawan ya soto apa kan sore ya gitu menang jeneng suka. Tapi ya mesti nyen repot. Ini bener sama nek ning dalan cepet-cepet ya sawangane enak sepeda motor. Aku ngatur enak mobil. Esuk ya dorong suka ya kopi, kok awan ya es teh. Kan gitu-gitu rasanya. Lah periode ki sami, periode Mekah itu kan ya agak mungkin kita iqamatul ahkam. Periode Mekah wong gak musyrik wis apik. Jadi gak mungkin periode Mekah iqamatul ahkam. Periode Medina ana iqamatul ahkam. Lah iya sing cara terminologi usul fikih terus jenenge nasah mansuh. Tapi wong Yahudi mikirnya gak ngono, pokoke pelin-pelan. Jadi dene roh secara periodik. Memang wajar perubahan hukum, Pak. Wong waras iku ya roh. Nggih kabeh wong yen nasah mansuh, cilike sampean nek disusoni. Gede-gede ya malah nyusu dhewe. Cilik sampean didulang, gede dulangi anak kan. Ya artinya biasa, nah sama mansuh proses biasa kan. Tapi cara Yahudi ku pelin-pelan.
Jadi pinter ya, talbis itu pinter. Ini maksud kalau cerita, mungkin ateng juz 8 malah ngeten. Wa inna sayatina la yuhuna ila auliyaihim lija dilukum. Jadi setan wong Yahudi itu saling memberi informasi supaya didebat baik kowe Muhammad. Nabi yo kalah tenang. Ora kalah piye musuh cangkem elek. Wong tak koyo ngene sik, Mat, wedhus nak mati mateni sapa, Mat? Ya Nabi mesti jawab apa? Ya Allah, agamamu ana tenan. Siti pateni liwat tangan manusa halal sing Allah langsung mal haram. Hakon. Iku jenenge wa inna sayatina la yuhuna ila auliyaihim lija dilukum. Iku asbabun nuzule iku wong Yahudi tak apa ya lugu. Mat, wedhus mati mateni Allah. Apa kan? Pateni Allah langsung haram sing liwat tangane manusa halal. Kudune kan sing liwat tangane manusa sing berlimutan darah. Jadi mulai Sayyidina Umar terus diaten ambil orang Yahudi dibantai. Kok Nazi? Mengenai Nazi itu didukung umat Islam masih. Mereka gak kena tidak debat ya. Jadi bareng zaman, jadi zaman Nabi Muhammad itu Yahudi disekiat, Abu Bakar disekiat, pas Umar diijlak atau Khoibar. Dari Songko Medina diusir di apa? Khoibar. Zaman periode ini sinten Khoibar diusir ke Palestina. Jadi terus Madinah bebas Yahudi terakhir periode. Pikiran itu manfaat nih, ya Rasulullah. Tidak ni adribu unuko, kalau dicolok Nabi tak bunuh ya, mereka harus repot kan. Mesti dinali ya topeng ngono kalah Nabi ya. Li tangan si kalau angkat sitok, dia angkat. Saya angkat sitok kasih orang itu lah ya ngono kepalamu menisau merah. Lah ya betul. Kalau nak anak pinter teman-teman kau Yahudi. Karena kalau pinter tapi lugu, mereka kuatri orang Yahudi. Wakolat nang jadi anak sama ra pinter. Kenapa tuh ra pinter? Wah, wae kan. Jadi ra pinter itu dia alasan. Ben ra koyo wong. Wakolat lho ki tenan lho. Sampeyan mengke nak teng jus 8. Jus pinter sing ngene iki. Wa inna sayatina yukhina. Zukhrufal qawli undur itu. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yukhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli guru-guru, itu asbabun nuzul ini. Jadi antar setan Yahudi itu saling memberi wahyu, saling memberi informasi, sing dadekno debat sing iso mematikan Muhammad. Ini kasus ubis nih. Yahudi dilawan. Waqala lan ngucap sapa ta'ifatun sapa sekelompok min ahli kitab ayilah kitab. Sebagian ahli kitab ngomong nih sebagian sing liya, aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu. Aminu, percaya sira. Jadi ini wow sing kalau ceritano. Jadi antar orang Yahudi ku ndaya akal-akalan ngene. Aminu kowe imano sira billadzi unzila 'alal ladzina amanu. Billadzi kelan perkara. Unzila kang den turun apa ladzi 'alal ladzina amanu. Ayul Quran. Wajhan nahar ing kawitane rino. Kowe bebo iman ya. Esuk-esuk nek bebo iman mbek Muhammad. Mat aku iman Pak ambek Quran. Billadzi unzila 'alal ladzina amanu. Tapi wakfuru kok ngakhirana sira kabeh di iklan Quran akhirin nahar. Engko nek wis sore iki bebo kafir, ya kon kafir neh. La Allah gumlaw te wong mukmin yarjiun, padha bali sapa mukmin andinihim. Mergo idyaquluna supaya ngucap sapa mukmin ngene, maroja ula anhu ba'da tukhwin fihi wa hum ulu ilmin ila li alimihim butla. Nah, akal-akal Yahudi. Maroja ora bali sapa haula, sama mungkon-mungkon wong Yahudi andu saking Quran. Atau andu saking Islam. Ba'da dukhulihim sa'usai melebuni haula fi ing dalam Islam. Tawahum te haula iku ulu ilmen wong sing berpendidikan, berpengetahuan illa li ilmihim. Kecuali krana ngertine haula butlana ing batal Islam. Dadi Yahudi saking pintere ngono. Dadi wong sing pinter-pinter kon embo-embo Islam paham ya sing kula critakno. Dadi wong pinter-pinter kon embo-embo napa Islam. Engko bar seminggu napa bareng dina kafir meneh. Ben dadi pikiran umum mencitrakan di publik. Oh, iku lho tau masuk Islam, wong pinter-pinter. Akhirnya bareng roh kecewa. Berarti Islam agama sing gak bener. Berarti orang berpendidikan abar masuk terus metu. Padahal masuknya gak kalah-kalah, ora krana iman iku gak. Iku jenenge aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu wajhan nah waqfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Dan menimbulkan logika maroja'aha ula anhu ba'da dukhuli fihi wa hum ulu ilmin illa ilmihim butla. Kuat gak karumanto hebat permainan Yahudi sampai terus orang mencoba kayak nak kitab Quran gak jimat yo ndak di polemik ilmiah dosa tenan iman di saya rusak ya itu dandani
istighfar ke pangeran ya Allah, kalau keliru jebule kitab Quran ilmiah. Aku riyen sampe jimat istighfar nanti itu sok kabeh wong santri-santri ono krom istighfar. Lho tenan gak guyon ya hormat. Lagi polemiknya sing diceritakno sampai ngeten. Jadi kalau bayangkan gini Mas Bro ya, andekan ini bukan saya sok suci. Andekan semua kiai pondok Mas Romanto, cara pengajaran kayak ini itu melahirkan dinamika ilmiah yang luar biasa. Karena bagaimanapun ini inspirasi ilmiah kelas tinggi. Mulai perbandingan tarikh, perbandingan ilmiah, perbandingan dialogis, proses-proses interaksi sosial. Loh ya Mustafa, mau ke zaman mondok, cara menanamkan kiai dulu debat yang Yahudi be Nabi, terus rekayasa yang Yahudi terhadap Nabi, pencitraan orang Yahudi terhadap Nabi, kan akan menjadi kitab ilmiah. Dan itu kalau semua pondok di Indonesia 50% saja, semua cara pengajaran itu ilmiahnya, itu paling enggak jadi dinamis. Oh ngono toh gitu. Ya itu masuk rekayasa ngeten kan biasa. Mungkin konteksnya ada agama gitu. Misalnya tentang perempuan atau tentang harta tahta, tapi kan sama kesalahannya masuk. Mau boleh informasi dok, bariku metu. Kan kata atau permainan begitu, kayak Yahudi. Boleh orang pinter-pinter, kok gue Islam. Mau bar seminggu metu dan mencitrakan. Ngomong terpelajar gue Islam terus kecewa. Jadi ini kan permainan ilmiah kelas 3-nya jadi inspirasi ilmiah. Betapa hal gitu juga diinformasikan Tuhan itu. Tapi berhubung awalnya Quran wis ayat-ayat ngeten kan diwaca. Macane cepet begini lah rapati paham. Ini nak cara guru kula nggih memang agak jual ngoten. Jadi kiai nak rapati paham ayat-ayat ini kan diwaca cepet nyen rapati paham. Tapi nak pas jalbur rezeki atau pas bakul balak, dia ketepaan lagi ra balak semangat. Mulane ora tadi balak sering maca ayat iki. Seneng ra karuan. Lah aman pikir karo ora seneng. Misale santri 20 kire kabeh. Semono alam nasra. Wong sing maca iki jembar iki. Maca kabeh bar. Terus kiai ini mesti kiai sitoke muni 20. Itu ada ibu-ibu muni bar magrib, sitok muni bar subuh. Wih, saya merah kompak. Ada enggak? Coba itu. Wah, ada yang enggak muni itu. Mereka ganjil wape. Ganjil itu orang muni telur. Wal mulu. Dosa. Tapi tekan muni ganjil, pilihannya beda-beda. Nah, sampean pira kan, Mas? Telu apa pitu? Lah apa pira? Telu kan. Dungo sing apik ya, dungo ora usah ijazah aja diutus pangeran dungo. Enggak, nak dungo bener ah diutus Allah, tapi nak akal-akalan ijazah terus wong maca ayat iki ping sakmene ngene, wong sing ngesaki Istanbul dibaca ora cerdas. Ini orang sing baca kan cerdas bicara. Ini orang baca. Harus baca tenan. Itu kali orang mau tolak santet mantep ya karuan mandi. Ini orang sing santet. Ya mesti air apa-apa. Itu sebenarnya. Artinya gini loh ya, andaikan Quran itu menjadi kayak saat diturunkan ada polemik ilmiah, ada girohnya, ada semangat berjuang, ada ada macam-macam ya. Kalau tatanan rumah tangga ya, lanang nanggung anak, nanggung bojo ya kudu ngamanno keluarga itu mungkin ya. Kalau ndelok umat Islam mboten lunak-lunak ngeten. Jadi bagaimanapun sistem pengajaran kita itu banyak yang salah. Dan ini kalau mulai ya. Kalau anak guru kula Pak kita mulai lah. Jenengan nanti kula. Nah, zaman sok ngaji ku karo mantu. Iki ngaji wong alim, wong alim ra iso. Dadi muka dibae ngaji beda. Gak apa-apa. Lah mergo niku kula untuk cerita jane batim yati badhe kan kata sing mboten seneng kiai-kiai. Kok batim mak terkenal angkuh. Itu kisah nyata kalau diceritani anake kiai sing dirugekno batim. Ana kiai maca tafsir Bedawi. Ya tafsir kula betul. Itu surat itu batim. Intinya kan utekku rasa kau maca tafsir Bedawi. Jadi batim saking mana tiga itu sampai tafsir diulang wong sing gak paham. Jadi kalau kula niku krungu mantu maca tafsir Bedawi tak surat e. Utekku rasa kau. Siap. Oke. Katakan cerita tapi repot nanti. Tapi kalau batin insya Allah, mana kalau perlu Ahmad macam beda, bisa sih menengah itu tak jamin.
Ya memang untuk sebagiannya benar ya. Jadinya kalau tafsir dibaca ada ahlinya itu ya memang menyesatkan. Melihat ngaji, aku betul sependapat. Kalau tidak sependapat dengan batin. Ya itu hak beliau itu cara berperilaku kayak itu. Tapi macam nih kata ini. Jadi, nah, macam beliau alim ya. Kan yang bisa ngilani itu karena mantap. Misalnya tahu ngaji beliau atau tahu tidak bakal saya tahu apa yang gampang era paham kan saya diukur tahu tak ya. Misalnya kalau kerungu Ahmadun mau tafsir beda, itu kan bisa bayang no. Berarti tak cukup. Jadi cerita-cerita kiai itu lucu-lucu. Wah, ada cerita-cerita kiai kuno debat-debat ngoten. Begal Ahmad bin Hanbal debat sampai Imam Syafi'i. Ono wong nak sholat, wong murtad itu tobaté apa? Jadi Imam Syafi'i tobaté wong murtad iku maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terus dadi mukmin. Jawab takok Ahmad bin Hanbal ini kisah nyata. Lah anak niku tobaté tiyang mboten sholat. Mboten sholat niku murtad mboten. Cara mendambal wong ora sholat ping 3 murtad. Keluar dari Islam. Dari Imam Syafi'i mboten. Mujaradul fiski fasik tok ora murtad. Imam Ahmad bin Hanbal kalah ngene tak kok. Njen murid kalah debat. Lah anak cara Ahmad bin Hanbal kalau balen iki. Cara Ahmad bin Hanbal wong ora salat, iku murtad, keluar saka Islam. Nah dari Imam Syafi'i ya tetap Islam tapi ora salat. Nggih fasik ngene. Lah Ahmad bin Hanbal tak kok ngene Imam Syafi'i. Mat, kan muridnya. Mat, lha terus tobaté piye? Tobaté ora salat apa hukume murtad itu tobaté piye? Aku Hanbal keliru, jawabnya tobatnya ya sholat. Terus Imam Syafi'i kan numpangi. Loh sholat itu murtad terasa. Syarat saya sholat kan kudu Islam. Jadi kudune nek adene darane murtad tobatnya pertama kok la ilaha illallah Muhammadur. Terus meneng Imam Hanbal, lan terus ngakoni dadi guru njen ngalim tenan bajenengan. Jadi ya Ahmad, pakai fatobatu cari ke sholat. Nak bawa hukumnya murtad terus tobatnya piye? Ya sholat, darah awal, bener. Nah ya sholatnya orang kafir juga gak sah. Kudunya adanya darahnya murtad. Tobat pertama mau coba ilaha Muhammad Rasulullah itu. Kalau tobatnya langsung sholat kan berarti dia dengan status kafirnya sholat kan gak sah. Ngakoni dia, mana menggambar ngakoni. Jen cerdas Imam Syafi'i. Jangan menggambar darah nih. Nak hadis ngalim aku, nak fikih ngalim Imam Syafi'i. Mana Imam Syafi'i darah nih bapak usul fikih. Mengalim nak usul fikih. Mau nak debat-debat yang lucu-lucu yang pinter Imam Syafi'i. Tapi nak hadis ngalim Ahmad bin Hanbal. Makanya musnadnya Imam Syafi'i itu tidak dipakai, bahkan oleh ashabnya dipakai musnad Ahmad bin Hanbal. Imam Syafi'i tidak ada musnad, tapi itu bahkan ashabnya aja nggak pakai. Memang kredibel Ahmad bin Hanbal. Makanya yang dipakai aku tuh Sita ini ditambahi musnad Ahmad bin Hanbal. Tapi kalau pakai canggih Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wakal-wakal canggih. Tahu di debat wong ya, dan kan Imam Syafi'i aja lucu kadang. Wong nak lunga tayamum, itu syaratnya itu bergolek banyu, nak segantuk lagi tayamum. Ya datar nanti golek banyu, saya nak orang tuh lagi tayamum. Bah, kok ada syarat golek barang dari Abdurrahman bin Mahdi ini koncone debat. Jadi riyen itu wong alim riyen ora kaya orang model Ahmad bin Mustafa. Jadi wong alim riyen itu dia konco padha ngalime, bedine debat. Jadi tambah pinter, kayak pulau riyen nemu musyawarah, itu mau termasuk sop awal, sop penting loh. Nah Abdul Yusuf sop awal masjid Indonesia keliru, macam kan mencetakkan sop sani, sop salis lah. Jadi kayak masjid model sing sop awal kabeh keren. Belum sampai ditakoi. Jadi syaratnya tayamum ketika gantuk banyu syaratnya golek isi. Padahal di Quran kan falam tajidu maan, jadi ukuran boleh tayamum itu asal tidak menemukan air. Kalau syarat boleh i Quran ini loh. Jadi mau sampai itu takok, kancane lo takok. Kalau syarat boleh i barang gitu. Kan syaratnya kan tolabul. Nah, syarat boleh i lo Quran ini. Dan cara Quran kan fatayamamu saitan fakam tajid itu loh. Baik untuk mana safarin malam tajidu. Ya loh, sing budi lek sing. Ya ya yang misal dari wajahku main terus. Baik untuk mana tajidu maan fatayamamu. Kalau kamu tidak menemukan air, kata Imam Syafi'i Syafi'i ya, idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Jadi idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Karena secara kebahasaan tidak mungkin dikatakan lam yajid liman lam yatlub. Kan gak mungkin, orang tahu golek darah di rantuk ya. Jenenge ora roh. Jadi Syafi'i debat. Istilah pengiran falam tajidu ma'an, kamu tidak menemukan air. Jenenge orang menemukan bar goleki.
Lah nek urung goleki muni ora ono banyu jenenge ra roh. Enggak, nek ora goleki iso wae banyu njaba sampeyan yen ra roh. Dadi syaratnya kudu apa? Goleki riyen. Lan idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Karena orang sing ora tau goleki ora iso darani lam. Dan pinter Imam Syafi'i. Mulane Imam Kofal terus gak populer. Imam Kofal ibu jarang karwan gak level we madzhab Dabdi. Imam Kofal itu setengah wong Asyafi'iyah tapi khurus. Jadi Imam Kofal darani sabilillah sabilil khairi. Sehingga beliau berpendapat zakat iku kena dikena masjid madrasah. Jadi orang kudu dikena fakir miskin. Mergo wa fisabilillah darani sabilil khairi. Tapi rata-rata Syafi'i itu sependapat sama Imam Syafi'i sabilillah artinya wong perang. Jadi fukara ana jatahe dhewe, masakin ana jatahe dhewe iku wae. Karena secara bahasa tidak mungkin bapak mending madrasah. Sakniki Kak Ahmadun Towa. Itikaf gak mungkin cara bahasa gua bisa bilillah. Jadi sabilillah itu sudah satu bahasa yang diperuntukkan untuk perang. Pasti ra pantes. Sabilillah misalnya sabilil khairi kan secara bahasa gak mungkin. Misalnya Kak Ahmadun nembe mulang madrasah, gua bisa bilillah. Wabe bahasa mulai Mekah sampai Indonesia kan mati di jalan apa maksudnya mati syahid. Kayak iso. Pas mulang gua bisa bilillah ini gak pantes ya. Itu jenis rasa bahasa. Jadi buatan wonten dialek-dialek Quran sing faktore itu rasa bahasa. Wakfuru lan ngafiro sira kabeh akhirahu fam ge wa uti dadi di mana nih maro jaha ulaan ibadah taqulihim fi wa hum ilmin ila li ilmihim butlah. Wala tu'minu lan aja percaya sira kabeh. Ayat sabdiku dikse aja percaya sira kabeh illa liman. Kecuali maring wong. Tapi kang anut sapa man dinakum ing agama ira kabeh. Kowe aja anut aja percaya kecuali wong sing sak beragama. Qala ta'ala kul ngucapa sira Muhammad lahum mariyati innal huda hudallah. Ini menjadi usang Yahudi pokoke dipasno pengiran. Hidayat itu pengiran, musuh pinter orang hidayat kudu wae. Ayo ta kenone ta tekano sapa hadin mislama utitum halis padane yen tekano sira kabeh. Ayo haji kuno ngujai sira kabeh wong Yahudi kum sira kabeh. Idharobikum ana ing sandinge pengiran ira kabeh. Jadi Nabi itu dihibur oleh Allah, hidayah itu kayak pengiran. Kowe ora usah kuwatir, nek ana wong ya padha-padha duwe kitab suci, kitab samawi kaya kowe. Utawa wong iku pinter debat kowe urusan pengiran, kowe ora usah susah. Jadi artinya kan Yahudi di kitab samawi. Mulane cara bahasa ya sakniki diarani agama semitik. Jadi agama Nasrani ya di Islam padha-padha dianggap agama sama samawi. Mergo dianggap padha-padha di kitab suci. Artinya orang Islam ora usah galau, ora usah susah. Nak ono agama liya sing duwe kitab utawa duwe kelebihan sing ndadekno iso debat. Artinya ngene, mergo sampean diputusno dina kiamat. Mulane pangeran bolak-balik janji sumayaumul kiamati yahkumu bai. Nah, kok keputusan terakhir dina kiamat. Ben ning donya iso diwolak-walik. Kok boten kiamat disebut Ahmadin. Ning donya iso diwolak-walik Kang Romanto. Dadi wong Islam dhewe ya bodoh. Kadang nganggo ukuran kebenaran pakai kemenangan. Buang ukurannya pakai kemenangan ternyata Irak kalah di Amerika bingung. Mungkin orang Islam kalah. Mulane kula nyuwun nggih, sampeyan sakniki wis kadung. Kula lah ra kepengin jan. Wis kadung ngaji mek kula, kudu anut kula. Maksudnya anut kula dalam hal yang saya bener. Contohnya paling gampang ini Kang Mustafa. Kita iku Kang Romanto, Islam kita iku kacau. Mari rapal Quran pasal. Artinya ngene, maca Quran ora kabeh. Ukuran kebenaran Pak bingung oleh Kang Ahmad ini. Kadang orang Islam nganggo menang, paham? Jadi misalnya perang Badar menang, perang Khaybar menang. Sidik lah nak bener ku menang. Ya nganggo ukuran untuk menang. Cilik lah nak bener menang. Padahal zaman Nabi wis dielingno, iku perang Uhud Nabi ki ya. Dan umat Islam terlatih tidak pakai ukuran kebenaran, pakai menang. Tapi orang Islam terlanjur menang dari ukuran kebenaran. Ya sih kok buareng ono Irak kalah di Amerika misalnya dalam konteks saniki bingung. Wong kafir kok ngalahno wong Islam. Padahal Islam ya lu wala. Kadang menang kalah nganggo ukuran musibah. Musibah itu mesti krana dosa. Dibeli Bali ra kena tsunami, Aceh kena tsunami, bingung meneh. Karena terlatih musibah karena azab. Mulai kiai-kiai malah kewaco meneh. Ana santri kok ora melelek bedekne tabrakan sepeda motor kualat be aku ana bener. Ganggur musuhe untuk musibah dari kualat abedekne. Padahal umpama ora kualat jenenge wong urip tidak tahu masa ora tau kena musibah. Cek diwakutno cek ora. Nggih betul.
Lha kudune kiai yo sadar, wong sing kenal dekne, sing ora, sing dipasutno, sing ora wong tau kena musibah gitu. Wong kiai ini dhewe sing ora maksud sering kena musibah. Tapi bareng ukuran azab ku pakai musibah, bingung meneh. Kayak Aceh. Berhubung kiai muni Aceh mesti musibah karena dosa mulane kena tsunami. Bingung kadung ngomong. Musibah ya apa? Iku dosane gam ngene. Bareng santri cerdas. Bali luwih dosa, Pak. Friset ya oke kok gak kena tsunami. Ngomong kok kiai ini. Napa cara jenengan maksiat ngoten niku enak, Pak. Dadi ra perlu musibah. Kok kiai ini lah keberatan nak bali kena tsunami. Jebule kiai model ngono. Artinya itu bingung menang kan gara-gara subjektivitas kebenaran. Satu pakai menang ya bingung, kayak kasus Irak kalah. Musibah beadab ya bingung. Bali ra kena tsunami malah aja. Dan yang terakhir, ukuran kebenaran itu memberi rezeki. Atau repot menang. Lamulane jarene Kanjeng Nabi, somben pada akhirnya sing nentokno kita yahkumu binakum sumaya yaumil kiamati yahkumu binakum. Somben ketorone di sini swarga kowe apa Yahudi ngono ae sampeyan delok. Lane cara Cina kula untuk kanca Cina kafir. Kita niku nek mati aku surati, Islam ke Kristen bener sih. Surati. Enggak, karena kalau ukuran itu begitu Mustafa ya, memang repot lah pondok-pondok yang terbelakang. Iku roto-roto Kang Romanto, gara-gara memaksakan samawi, halal dunia wilah disamawikan. Akhirnya bingung kenapa satu saja yang ini. Ya agar musibah kan identik dengan adab. Sebelumnya untuk adab aja, sebelumnya aja malah untuk musibah berenang. Barang roh Aceh Darussalam. Enggak, artinya kita terus repot itu. Sajane paling nyaman ya model sufi ngoten niku, model kula, model ulama sufi. Model sufi kan karuan. Wis atur kita bedhe siji dapat siji loro kan. Cek kowe entuk dhuwit, cek ora siji dapat siji loro. Asal kita masih waras mengatakan satu dapat satu dua ya sudah gitu. Cara kula wani lho biasa kula dengan pengiran ya Allah, andaikan saya tahu saya min ahlin nar. Dan andaikan saya tahu saya seul khotimah, itu tidak merubah fakta bahwa engkau itu Tuhan. Apa nak ahlin rokok terus pengirannya berdus kan ya ora? Tetap pengiran ya Allah kan. Apa nak kowe seul khotimah terus pengiran Fir'aun. Kan ya ora. Boleh sekali-kali iman nggak ilmu hakikat. Mulai ilmu hakikat ilmu serang arah rusak karena kebenaran tidak dikontransaksikan dengan subjektivitas. Nyaman kan nggak ilmu hakikat. Lo kalau betul nanti susah seul khotimah. Cek minah ahlin rokok nanti pisan betul nanti. Karena tak pikir-pikir, aku seul khotimah bener apa tetap aja pengiran Allah. Dan saya merasa nyaman itu yang Tuhan Allah itu. Aku susah nak pengiran rumah. Karena orang nyaman kan. Lu tidak kan nyaman kan kita hidup. Di pengiran keren, Arhamur Rahimin. Di pengiran keren, Alim, Qadir, semuanya. Semari ke mamang Qadir kan. Wah, aku tangguh akeh, jadi puasa, rata jembatan. Bila balik hadir nafsi, semari rusak tatanan hadir nafsi. Jari pengiran Al-Wahhab, juga aku ya dingin-dingin. Repot, syukuran yang ngono. Jari pengiran nyebatin itu aku, tapi itu tak masak, mati malah kena ya repot bener. Padahal maksudnya Allah Al-Wahhab, Allah zat sing memberi. Apa nangkei Romanto gak ngekei gue terus gak memberi, kan berdua cara apa memberi, terus ngekei Romanto. Ya Qadir sama, dengan Allah menciptakan langit bumi itu sudah bukti kekudroan. Semari ke mama kan gara-gara di urusan era kesampean. Jadi kudro ke orang. Pemenang wong jaduk-jaduk malah permintaannya aneh-aneh. Kok pengen buktian kudro misalnya daging dibaca orang terdas malah nutusnya hukum-hukum di luar adat. Dan pengiran kuasa iso wae daging dibaca orang terdas. Wong pengiran kuasa. Apa pengiran kuasa perlu buktian sampai dibaca orang terdas enggak perlu. Saya Kang Romanto mau donga jual duk tak baca terdas. Apa terus pengiran kuasa gagal? Gagal napa? Mboten kan? Cara pengiran kue digawe iso delok iso mripat wis nemen. Cara kula kan ajaib mripat sing trimo koyo nekran iso delok. Cara pengiran. Baca ala-lakum sam'a wal absara wal afida. Cara pengiran prestasi mripat sing kok nekran iso go delok. Kuping sing kok cendelan iso go ngrungokno. Cara pengiran prestasi. Tapi manusia kurang ajar, ngukur prestasi subjektivitas. Misalnya dibaca ora cerdas. Padahal orangnya dibaca arah bedas, nggak baca dibaca arah bedas. Artinya cara pengiran butuh detail meripat dulu. Sampai pijak, obat non dia angel mari. Iku bukti bahwa itu luwe angel gitu. Tapi dia bedas baca arah bedas gampang. Dilapisi baca arah orang gitu. Tapi kudu pengirannya kita subjektivitas no.
Jadi kalau misalnya ngukur kudrohe pangeran mbek dibaca ora cerdas, sampai iso miber. Kan repot, jadi pangeran yo repot, ngerti pun Islam dhewe yo repot cara berpikir. Jadi pangeran ra ngerti Islam yo repot, ya gara-gara cara berpikir yo mau. Mulai sama nak iman be Allah ini gampang, sama nyaman be pangeran kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu nyaman be fadlillah. Jadi misalnya sampean kita semua cemas terhadap nasib kita nanti kita cemas min ahlin nar wa min ahlil jannah suul khotimah apa suul khotimah itu kita cemas. Normal lah misalnya kalau mantu nangis, Ahmadun nangis. Tapi cemasnya sampean itu merubah hakikat itu loh. Nah, apa cemas suul khotimah terus kecewa terus pangeran ada lucu malah ada gelar. Tadi pengiran juga nyaman ya, malah asik. Kan aku sering tak baik macam-macam. Aku sama dedungan PWD gak khawatir ngene-ngene. Khawatir rokok. Aku pun rokok pengiran ya, aku suwarga ya, aku nyaman-nyaman lah. Nak khawatir nak pengiran rubah. Gak nyaman. Tapi malah kabeh ulama itu ijma gitu. Jadi nak iman kudu nganti ila baru jadi hakikat. Jadi aja sampai iman nganggo syariat, rusak iman nganggo syariat. Mereka mesti nganggo subjektivitas. Subjektivitas itu kadang ngukur nganggo kemenangan, paham gak Romanto? Barang ketika ono Irak kaget, kadang nganggo musibah. Oh bingung loh, itu mau Islam bingung, caranya iman be apa bingung. Pemenang sampai anak model sok, ngewa sok pusat sejarah Romanto. Ono santri ngalim dari barokah, nak kualat dari kualat deh gue kan repot. Nah semuanya ngomong dia gak apa-apa sama gambar melo. Akhirnya sih sampean ya ngomong. Ora usah ngoten, SKPU pengiran. Pokoknya nek mati ini cara kaji Nabi ngadepi wong Yahudi innal huda huda wong iku ruwet. Hampir debat nganggo subjektivitas iku ruwet. Au yuhajukum inda rabbikum qul innal fadla biyadillah yu'tihi man yasha. Qul mutabasira innal fadla satamne fadlu biyadillah yu'tihi man yasha. Yu'tihi paring sapa Allah ing fadl man ing wong yasha kang ngersano sapa wae. Wa wa utawa wasiun iku dat sing ngekei alimun tur dat sing pirsa. Wasiun iku dat sing jembar. Kasirul fatih alimun tur dat sing pirsa. Yen cara cilik ati kan repot. Fadl lu dikene Allah sesuai kersane. Sampeyan cilik ati, engko nang aku ora termasuk sing dikersano. Terus kowe sumpah. Akhirnya kan berarti ngukur apa mbek ngukur awake sampeyan kan. Karena sampeyan iman sing nyaman kan ngene. Berarti Allah hebat. Ngekeki terserah kan berarti hebat. Ya wis Allah hebat kan tenan men sampeyan tok ya ratus. Oh hebat. Nyaman kan malah akhirnya urip nyaman. Mergo mental kok sampeyan ngono iku jenenge mental wong munafik. Jadi wong munafik kan ada di zaman Nabi le. Ini sing kisah nyata teng Quran. Wa min hum mayyalmi zuka fis sadaqat. Fa in u'tu min daradu wa illam yu'tu min idzahum yas khatun. Walau annahum radu ma atahum wa rasuluhu teng surat Tobat. Jadi Nabi terkenal lomo. Tapi saat terkenal lomane wong tetep nak mbok ukur subjektivitas tetep ra iso lomo kabeh. Misale kula terkenal lomo di dhuwit 1 juta. Mbak Lukman tak kei 200, Romanto tak kei 500. Mesti ini duit 1 juta tak kayak wong 700 itu cara hukum objektif wis lomo ta. Hukum objektif. Duit 1 juta tak kayak sedekah 700 sak nemen lomane. Lah Nabi duit 1 juta disudahkan kabeh 1 juta. Tapi aku nak cara berpikir objektif jelas di duit 1 juta disudahkan 1 juta nemen lomane. Tapi kalau kamu pakai hukum subjektif sepihak tetap gak lomo. Mergo pikirane lah aku ora dikai. Rumane karo kae, pokoke medhit aku ora dikai. Mulane wong munafik sampean delok surat Tobat. Fa in u'tu minha radu wa minhum mayyalmi zuka fi sadaqat. Banyak orang munafik yang mencibir kamu Muhammad perihal sedekah. Fa in u'tu minha radu, kalau mereka kebagian ya radu, puas. Wa lam yu'tu minha idzahum yas khatun. Kalau kamu cara berpikir subjektivitas juga munafik. Jare Allah Al-Wahhab, kok aku ora duwe. Lho padahal cara Allah tetap Al-Wahhab kan. Dengan Allah memberi kiai-kiai kita sugih. Itu berarti cara Allah Al-Wahhab gitu. Tapi nek sampean ngukur, nyatane aku ora entuk. Munafik. Jadi saya kira lereni lah, duga-duga ngono lereni. Lho tenan karo mantu kula rido, misale ditektir marat sugih sampean nganti mati rido. Asal pengenane tetep apa-apa. Kula nak donga mbek pengenan. Asal pengenane jenengan kula santai wae. Kula nu dituga. Kok Nabi Khidir, tapi keng kitab Hayawan Al-Kubro. Jadi kitabnya jenengane karangan Imam Berdiri, terkenal niku. Terkenal dukun nek gone kalangan santri. Tapi kalau nganggo kitab itu tidak dalam rangka dukun. Jenenge Kitabul Hayawan Al-Kubro. Dungane kabeh kula ora tertarik, tertarik wis tok wonten donga dengan Nabi Khidir.
Dengannya sederhana ini. Anta ilahi al-haqqul haqqi. Ya musyrikal burhan wa ya qawiyal arkan. Ya man rahmatu fi kulli makan wa fi hadzal makan. Terus terusan itu mau PD ini seneng. Wa inna lanahliku wa anta ma'ana. Jadi intinya pulau orang arah rusak. Nak pengiran jenengan. Jadi kok penak kok cocok. Jadi nyaman, gue malah nyaman. Sama saya ingin pikir, sampean bayangno mati. Pak sumpah. Kuning kuburan dewean terus gak jelas. Setelah mati kita akan apa? Tapi piye sak bodoh-bodohne Rumanto, sak bodoh-bodohne Bahak, sak bodoh-bodohne Mustafa. Tetap akhirnya nyaman. Anggere eling Allah. Artinya yang minggunya ya be Allah, paling mati ya be Allah. Artinya kan kita jelas putus asa, setelah mati kan putus asa di rumah bojo, di rumah santri, di rumah konco. Paling nggak semua ilahi rojiun, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi corong sufi, innalillahi wa inna ilaihi rajiun itu kenyamanan. Mulanya tiang-tiang sufi ya nak dongo. Ya Allah, Engkau itu zat yang paling baik. Bahkan Engkau siap kami unseni. Jadi semua ilahi marju, toh maring aku balik. Itu nak corong sufi dibaca secara kasih sayang. Cek enak ibaratnya Allah gitu. Cuma ilayah marju. Balik orang Allah kok susah. Sama nih dia isi ngurusi sini. Pak Allah. Cuman mati isi ngurusi Allah. Jadi baik-baik saja. Jadi sebenarnya mana? Rumah antara mati rata dengar. Baik-baik saja. Berganti ngurusi ya Allah. Jadi kita mana? Orang yang rata dengar. Mati ya. Jadi kabar mati apa? Ini dunia diurusi Allah. Taruh sini lah. Ini dunia juga ada mati. Nah artinya itu tadi ya, jadi subjektivitas kita nak buat turuti teman-teman kok munafik. Ini aku mau, contoh gampang, Rasulullah itu terkenal lomo, kabeh sahabat muji lomo. Nah, nganggo hukum objektif aja, kamu uang 1 juta, buat sedekah 3%, uang darani lomo. Apa mana buat sedekah 7%, apa mana 100%. Tapi nak ukur subjektivitas, untuk bagian, terus mati. Ya podo, pepe wong ayu sing setelah bojo. Ora rasane repot. Ya kelainan. Wong ayu tetep ayu, sing bojomu ya ora, cek ora rasane to. Setelah ukuran ngono. Bareng aku ati ukuran lampu mati podo. Jadi intinya terserah waras kabeh. Jadi kita diam-diam santri tapi cara berpikir munafik. Paham tuh, mulanya tobat istighfar, ngaji be aku istighfar. Tapi nak istighfar kangelan model langsung hakikat. Wa inilah liku antamana. Jadi kulon baik-baik saja selagi ini pengerasnya jenengan. Itu yang dimaksud iman nganggo ilmu hakikat. Ora kok ilmu hakikat tok bayangane santri-santri. Ilmu hakikat ilmu sing kita iso miber. Umur